Nā, i muri i te matenga o Ahapa ka whakakēkē a Moapa ki a Iharaira. Nā, ka taka iho a Ahatia i te taiepa rīpekapeka i tōna ruma i runga i Hamaria, ā, ka takoto mate, nā, ka tono tangata ia, ka mea ki a rātou, Tikina ia ki a Paara-he-pupa atua o Ekerono. E ora rānei ahau i tēnei mate? Otiia i mea te anahira a Ihowa ki a Iraia Tihipi, Whakatika, haere ki runga ki te whakatau i ngā tangata a te kingi o Hamaria. Mea atu ki a rātou i kore atua ianei nō Iharaira i haere ai koutou ki te ui ki a Paara-he-pupa atua o Ekerono? Nō reira, ko te kupu tēnei a Ihowa, Ko te moenga i pikitia ana e koe, kore koe i heke iho i reira. Engari, ko te mate kau mau, nā haere ana a Iraia. Nā, i te hokinga atu o ngā tangata ki a ia, ka mea ia ki a rātou, He aha koutou i hoki mai ai? Nā, ka mea rātou ki a ia, I haere mai tētahi tangata ki te whakatau i a mātou, ā, ka mea ki a mātou, Haere, hoki atu ki te kīngi i tonoa mai ai koutou, mea atu ki a ia, ko te kupu tēnei a Ihowa, E kore atua nā Iharaira i tono tangata ai koe, ki te ui ki a Paara he pupa atua o Ekerono, nā, ko te moenga i pikitia ana e koe, e kore koe i heke iho i reira. Engari, ko te mate koumou. Nā ka mea ia ki a rātou, Tēnā koa te āhua o taua tangata i haere mai nā ki te whakatau i a koutou. I kōrero nā e au e kupu ki a koutou? Nā ka mea rātou ki a ia, He tangata pūhuruhuru he whitiki e hia ko te whitiki o tōna hope. Nā ka mea ia ko Iraia Tihipi tēnā. Katahi ia ka unga i tētahi rangatira 50 ma tana 50. Na haere ana ia ki a ia nā i te tihi tērā o te maunga e noho ana, ā, ka mea ia ki a ia, E te tangata a te Atua, i mea mai te kingi, Heke iho. Nā, ka whakahoki a Iraia, ka mea ki te rangatira 50, Ki te mea he tangata ahau nā te Atua kia heke iho he ahi i te rangi hei kai i a koutou ko tou 50. Nā heke iho ana he ahi i te rangi, pau ake ia me tana 50. Nā ka unga anō e ia tētahi atu rangatira 50 me tana 50. Ā ka ho tērā, ka mea atu ki a ia, E te tangata a te Atua. Ko te kupu tēnei a te kīngi hohoru te heke iho, nā, ka whakahoki a Iraia, ka mea ki a rātou, Ki te mea he tangata ahau nā te Atua kia heke iho he ahi i te rangi, he kai i a koutou koutou 50. Ko te hekenga iho o te ahi a te Atua i te rangi, pau ake ia me tana 50, nā, ka unga anō e ia, ka tuatorutia e rangatira 50 me tana 50. Na haere ana te tuatoru o nga rangatira 50 ka tae, ka tuku i nga turi ki raro, ki te aroaro o Iraira, ka tangi ki a ia, ka mea ki a ia, E te tangata a te Atua kia nui, ki te whakaaro toku wairua me nga wairua o enei pononga e 50 au. Nana i heke iho he ahi i te rangi, a pau ake nga rangatira tokorua o nga 50 o mua ake nei mea rawa 50. Na kia nui toku wairua ki tou whakaaro. Na ka mea te anahera a Ihowa ki a Iraia, Heke atu korua ka wewehi i a ia. Na whakatika ana ia heke tahi ana rawa ki te kingi. Na ka mea tera ki a ia ko te kupu tenei a Ihowa. Nā kua o ngā tangata nā koe ki te ui ki a Paara he pupa atua o Ekerono. E kore atua ianei nō Iharaira hei uinga mōu i tana kupu, nā reira, e kore koe e heke iho i te moenga i pikitia ana e koe engari, ko te mate kau mau. Heoi mate iho ia i rite tonu ki te kupu a Ihowa i kōrerotia e Iraia, ā, ko Iehorama te kīngi i muri i a ia i te rua o ngā tau o Iehorama tama a Iehorama. Iehōhapata kīngi o Hura, kāhore hoki ana tama. Nā ko ērā atu mahi a Ahatia i mea ai ia kāhore ianei i tuhituhia ki te pukapuka o ngā meatanga o ngā rā o ngā kīngi o Iharaira. Nā i te meatanga a Ihowa kia tangohia atu a Iraia ki te rangi i roto i te 10 ati, ka haere atu a Iraia rāua ko Eriha i Kirikara. Nā ka mea atu a Iraia ki a Eriha, E konei koe e noho ai. Kua unga hoki ahau e Ihowa ki a Petēre anō rā, ko Eriha e ora ana a Ihowa, e ora ana hoki tau wairua. E kore ahau e whakarere i a koe. Heoi haere tahi ana rāua ki raro ki Petēre. Nā ka puta mai ngā tama a ngā poropiti i Petēre ki a Iriha, a ka mea ki a ia, E mōhio ana rānei koe ko āianei tangohia ai e Ihowa tōu ariki i runga i tō upoko, anō rā ko ia? E mōhio ana anō ahau whakarongoa. Nā ka mea a Iraia ki a ia, E Iriha, hei konei koe noho ai. Kua unga hoki ahau e Ihowa ki Heriko, anō rā, ko tērā, e ora ana a Ihowa, e ora ana hoki tōu wairua. E kore ahau e whakarere i a koe, heoi haere ana rawa ki a Heriko. Nā, ka whakatātā mai ngā tama a ngā poropiti i Heriko ki a Iriha. A ka mea ki a ia, E mohio ana rānei koe ko i āianei tangohia ai e Ihowa tau Ariki i runga i to upoko, ano rā ko ia e mohio ana ano ahau, whakarongoa? Nā ka mea a Iraia ki a ia, Hei konei koe noho ai. Kua unga hoki ahau e Ihowa ki Horano, ano rā ko tērā e ora ana a Ihowa e ora ana anō hoki tō wairua, e kore, e kore ahau e whakarere i a koe. Na haere ana rāua tokorua, na ka haere ētahi tangata e 50 e tama nā ngā poropiti atu, atu ana i tawhiti me te tū anō rāua tokorua i te taha o Horano. Na ka mau a Iraia ki tona koroka, Whakakopaia ana e ia whātua ana ki ngā wai, ā, ka wehea ki tētahi taha. Ki tētahi taha, āwhiti ana rāua i te wahi maroke. Anō tō rāua whitinga, ka mea a Iraia ki a Eriha, Tonoa mai, ko te aha e meatia e ahau mau i ahau ki anō kia wehea noatia i a koe, anō rā ko Eriha kia rereruatia mai ki ahau te wahi wairua i a koe nā. Nā ka mea tērā he mea pakeke tau i tono mai nā. He ahakoa rā ki te kite koe i ahau e tangohia atu ana i a koe, ka rite, ka tau nā ki te kāore ka kore e pēnā. Nā i a rāua e haere ana me te kōrero haere, Ka puta mai tētahi hariata ahi me ngā hoiho ahi, a wehea ana rāua tokorua. A kake ana i Raiha i roto i te tūkauate ki te rangi, a ka kite a Ereha, ka karanga ia, E toku pāpā, e toku pāpā, e ngā hariata o Iharaira e ona kaieke hoiho, a kihai ia i kite i a ia i muri, na ka mau ia ki ona kakahu ake. A aea iho kia rua nga wahi, i tangohia ake hoki e ia te koroka o Iraia i marere i runga i a ia, a hoki ana tu ana i te pareparenga o Horana. Horano. Nā ka mau ia ki te koroka o Iraia i marere nei, i runga ia i a patua iho ki nga wai, me te ki ano, Kei hea rā Ihowa te Atua o Iraia? Nā ka patu e ia nga wai, wehe ana ki tētahi taha, ki tētahi taha. A whiti ana a Eriha. Ano te kitenga o nga tama a nga poropiti o era o Eheriko, i te ritenga mai ki a ia ka mea ratou, Kua tau te wairua o Iraia ki runga ki a Eriha, na haere ana mai ratou ki te whakatau i a ia piko ana ki tona aroaro ki te whenua. Na ka mea ratou ki a ia, Nana tenei etahi tangata e 50 kei ou pononga he marohirohi. Tukua rātou kia haere ki te rāpū i tō Ariki kei tūpono kua kahakina atu ia e te Wairua o Ihowa. Kua maka ki runga ki tētahi maunga, ki roto rānei ki tētahi awaawa. Nā, ka mea ia, Kaua e unga ai tā rātou tohinga whakamā noa iha. Ki, ā, ka kī atu ia, Unga. Nā, unga ana E rātou e 50 ngā tangata, ā, e toru ngā rā i rapu ai rātou, heoi kīhai i kitea. Nā hoki ana rātou ki a ia i Heriko hoki ia e noho ana, ā, ka mea ia ki a rātou, Kīhai ianei ahau i kī atu ki a koutou, kaua e haere? Nā ka mea ana ngā tangata o te pā ki a Eriha, Nana, he pai te tūranga o tēnei pā, e kite nei hoki toku ariki, engari, ko te wai he kino, ā, ko te whenua he whakatahe. Nā ka mea ia, Māua mai e ō kōhau ki ahau, ka mea he tōte ki roto. Ā, nā ka kawea mai e rātou ki a ia, nā haere ana ia ki te matapuna o te wai, ā, maka ana te tōte ki roto, Me te kī anō, ko te kupu tēnei a Ihowa kua ora tēnei wai i a au, heoi anō, o konei mate, o konei whakatahe, nā ora tonu ake taua wai a mōhea noa nei. Pērā tonu me tā Eriha kupu i kōrero ai. Nā ka haere atu ia i reira ki Peteere, ā, i a ia haere ana ki, i te ara, Ka puta mai ētahi tamariki ririki i te pā ka taunu ki a ia ka mea, Paki rā haere ki runga, paki rā haere ki runga. Nā, ka tāhure ake ia ka titiro ki a rātou ā, kanga iho rātou i runga i te ingoa o Ihowa. Nā, ko te putanga mai o ngā pia uha e rua i te ngahere, haehaea ana ētahi o rātou e 42 ngā tamariki. Na haere atu ana ia i reira ki Maunga Karamere, a hoki ana i reira i ki a Maria. Na i timata a Iehoarama tama a Ahapa hei kingi mo Iharaira i Hamareia i te 18 o nga tau o Iehohapata kingi o Hura, a kotahi 12 nga tau i kingi ai ia. Ā, i mahi kino ia i te aroaro o Ihowa, otiia kīhai i rite ki tā tōna pāpā. Ki tā tōna whaea i whakakāhoretia hoki e ia te pou o Paara i hanga i tōna pāpā. Heoi, i piri ia ki ngā hara o Ieropoama tama a Nepata i hara ai a Iharaira. Kīhai ērā i whakarere ai ia nā he kaitiaki hipi a Mehea kīngi o Moapa. Ā, ko tana takoha ki te kīngi o Iharaira ko ngā huruhuru o ngā reme 100,000, o ngā hipi toa 100,000. Ā te matenga ia o Ahapa ka whakakēkē te kīngi o Moapa ki te kīngi o Iharaira. Nā, haere atu ana a Kīngi Iehorama i taua wā i Hamaria a tau ana e ia i Iharaira katoa. Nā, haere ana ia unga tangata ana ki a Iehohāpata kīngi o Hura he ki utu, kua whakakēkē te kīngi o Moapa ki ahau tērā rānei koe e haere i ahau ki te whawhai ki a Moapa, nā, ka mea tērā, Ka haere ahau he rite tonu ahau ki a koe, toku iwi ki tōu iwi, aku hōiho ki ōu hōiho. I mea anō ia, Me mā tēhea ara taua? Ka mea tērā, Mā te ara i te koraha o Eroma. Heoi haere ana te kingi o Iharaira me te kingi o Hura, me te kingi o Eroma, āe, haere taiāwhio rātou, a whitu ngā rā, nā kāhore he wai mō te ope, mō ngā kararehe rānei e whai ana i a rātou. Nā ka mea te kingi o Iharaira, Auē, kua karangatia nei e Ihowa ēnei kingi tokotoru kia hoatu ki te ringa o Moapa. Nā ka mea a Iehohāpata, Kāhore ianei i konei tētahi poropiti a Ihowa hei uinga mā tātou i tā Ihowa? Nā, ka whakahoki tētahi o ngā tangata a te kīngi o Iharaira, ka mea ki konei a Eriha tama Hapata, Nāna rā i riringi te wai ki ngā ringa o Iraia. Nā ka mea Iehohāpata, Kei a ia te kupu a Ihowa nā haere ana te kīngi o Iharaira rātou ko Iehohāpata, ko te kīngi o Eroma ki a ia. Nā ka mea a Eriha ki te kīngi o Iharaira, He aha taku ki a koe, haere ki ngā poropiti a tō pāpā, ki ngā poropiti a tō whaea. Ā, ka mea te kīngi o Iharaira ki a Iakatera, Kua karangatia hoki ēnei kīngi e toru e Ihowa kia hoatu ki te ringa o Moapa, anō rā ko Eriha. E ora ana a Ihowa o nga mano e tu nei ahau ki tona aroaro ina me kahore toku whakaaro ki te mata o Iehohapata kingi o Hura, e kore ahau e titiro ki a koe, a kore ano e kite i a koe. Otira tikina atu ki ahau aianei tetahi kaiwhakatangi hapa, I te whakatangihanga a te kaiwhakatangi, nā kua tae mai ki a ia te ringa o Ihowa. Nā ka mea ia, Ko te kupu tēnei a Ihowa, Meinga tēnei raorao kia kapi te waikere. Ko te kupu hoki tēnei a Ihowa, E kore koutou e kite i te hau, e kore e kite i te ua, otirā ka kī tēnei raorao i te wai, Ā, ka inu koutou ā koutou ka hue me ā koutou kararehe. Nā, he mea iti noa tēnei ki tā Ihowa titiro, ka homai anō ia, anō hoki e ia ngā Moapi ki tō koutou ringa. Ā, ka patua e koutou ngā pā taiepa katoa me ngā pā pai katoa, ka tuaina hoki ngā rākau pai katoa, ka tanumia ngā poka wai katoa, ā, ko ngā mara pai hoki Ka takakinotia ki te kohatu, na i te ata i te tapaenga o te whakahere toto kore. He wai te puta ana i te ara o Eroma, a kape ana te whenua i te wai. Ano te rongoongo o nga Moape katoa kua tae ake aua kingi ki te whawhai ki a ratou. Ka huihui ratou nga mea e ahei te whitiki me te hunga i kaumatua ake, a tu ana i te rohe. A ka maranga wawe ratou i te ata ka whiti te ra ki runga ki te wai, a ka kite nga Moapi i te wai i te ritenga atu ki a ratou ura tonu me he toto. A ka mea ratou he toto tenei koia raua ano kua tukitukia nga kingi, kua patua ratou e ratou ano hoatu aianei e Moapa ki te muru taonga. Na i to ratou taenga ki te puni o Iharaira ko te whakatikanga o Iharaira. Patua iho ngā Moapi, a rere ana rātou i tō rātou aroaro, nā haere tonu rātou ki roto ki te whenua me te patu haere i ngā Moapi, nā tukutuku ana e rātou ngā pā, maka ana e rātou tana kōhatu, tana kōhatu ki ngā wāhi pai katoa, kape noa tanumia ana ngā puna wai katoa, tuaina ana hoki ngā rākau pai katoa. Kei Kiriharehete rawa anake. Ka waiho e ratou o reira ko Hatu o Tia e tae awhiotia tera. E nga kai piu ko Hatu patua iho, a no te kitenga o te kingi o Moapa. Kua pakeke rawa te whawhai mana. Ka mau ia ki etahi tangata e 700. He hunga unu hoare hei hoa mona hei wahi atu ki te kingi o Eroma otiia ki Haitaia. Katahi ia ka mau ki tana matamua. Ko ia nei he kingi muri i a ia a tapaia ana i whakahere ki runga ki te taiepa. A nui atu te morikarika ki a Iharaira na ka mahue ia ki a ratou, a hoki ana ki to ratou whenua. Nā, i tangi tētahi o ngā wāhine a ngā tama a ngā poropiti ki a Eriha i mea, Kua mate tō pononga taku tahu, ā, e mōhio ana koe i wehi tōu pononga i a Ihowa. Nā, kua tae mai te kaiwhakata, Rewa moni ki te tango i tango i aku tama toku rua he pononga mana. Na ka mea i reha ki a ia ko te aha kia meatia e ahau mau, whakaaturia mai he aha tou i roto i te whare. Ano ra ko tera kahore he mea tou pononga i roto i te whare he ote rawa he patu pata hinu. Katahi ia ka mea haere tonoa etahi o komau i waho, e oho a tata katoa i nga oko tahanga He torutoru, a ka haere koe, haere koe ki roto, ka tutaaki i te tatou i ki a koutou ko au tama, a ka riringi ki aua oko katoa, a me waiho ake i Rahake te mea kua ki. Na haere ana ia, tutaakina ana te tatou ki a ratou ko ana tama, a kawea ana mai nga oko ki a ia, A ko ia i riringi ki roto, a ka ki, a ka ki nga oko, ka mea atu ia ki tana tama, Mauria mai ano he oko ki ahau. A ka mea tērā ki a ia kāore atu e oko na mutu ake te hinu. Katahi ia ka haere ka kōrero ki te tangata a te Atua, ano rā ko tērā. Haere, hokona taua hinu ka utu i tou mone tarewa, a ko te toenga e oranga mo koutou ko au tama. Na, i tētahi rā ka haere a Eriha ki Huneme, i reira hoki tētahi wahine nui, a tōhia ana e tērā ki a Kaitaro ia, nā reira, i ono haerenga ka tō atu mā reira, peka ai ia ki reira ki te kai taro. Nā ka mea tērā ki tana tahu nana e mōhio ana ahau he tangata tapu, nā te Atua tēnei, e kōpikopiko nei mā tō taua wahi. Me hanga e tātou tētahi rūma nohinohi ki runga i te taiepa, ā, me whakapai he moenga moena ki reira he tēpu, he nohoanga, he tūranga rama mō tōna haere mai ki a tātou. Nā ka peka ki reira, Nā i tētahi rā ka tae mai ia ki reira, peka ana ki taua ruma takoto ana ki reira. Nā ka mea ia ki tana tangata ki a Kehate karangatia te Uname nei, nā karangatia ana e ia a Tu ana tērā ki tona aroaro nā ka mea ia ki te tangata mea atu ki a ia nana, Nōu katoa ēnei whakaaro i whakaaro mai ki a Mawa. Ko te aha kia mea te amau? E mea ana rānei koe kia kōrerotia koe ki te kīngi, ki te rangatira ope rānei? Anō rā, ko tērā, kei waenganui nei ahau toku iwi e noho ana. Nā ka mea ia ko te aha rā kia mea te amana? Anō rā ko Kehate, hore rawa ana tama, he koroheke anō hoki tana tahu. Nā ka mea ake ia karangatia ia. Nā karangatia ana e ia e atu ana tērā i te kuwaha. Nā ka mea ia kei tēnei wā kia taka mai anō te wā, ka awhi koe i te tama anō rā ko tērā. Kaua e toku Ariki, e te tangata a te Atua, kaua e teka ki te pononga wahine, a ka hapu te wahine ra, a ka whanau he tama i taua wa, i te takanga mai ano i ta Eriha i korero ai ki a ia. A ka kaumatua te tamaiti, i tetahi ra ka haere ia ki tona pāpā ki nga kai kotekote. Nā ka mea ia ki tōna pāpā, Toku matenga i toku matenga. Nā ka mea tērā ki tētahi taitama, kawea ki tōna whaea. Ā, nō tana mauranga ia ia, ā, ka tae ki tōna whaea, ka noho ia i runga i ōna turi, ā, poutūmaro noa te rā, katahi ka mate, nā haere ana ia ki runga, whakatakotoria ana ia ki te moenga o te tangata a te Atua. A tutakina ana tērā e ia ki roto puta ana ki waho. Nā ka karanga ia ki tana tahu ka mea, Tēnā, unga mai tētahi o ngā taitama nā ki ahau. Me tatahi tētahi o ngā kaihe kia rere ai ahau ki te tangata a te Atua ka hoki mai ai. Anō rā ko tērā. He aha koe e haere ai ki a ia ināianei, ehara nei hoki i te kōwhititanga marama, i te hāpate rānei? Ka mea ia he pai. Katahi ka whakanoho ia e ia te kaihe, ā, ka mea ki tana tangata, Arahina atu, haere tonu, kaua e whakangawaritia tou rere mōku. Kia mea atu rā anō ahau ki a koe, Na haere ana ia ka tae ki te tangata a te Atua ki Maunga Karamere, a no te kitenga atu o te tangata a te Atua. I a ia i tawhiti, ka mea ia ki tana tangata ki a Kehate, Nana, ko te Hunami ra, na rere atu ki te whakatau. I a ia ka mea ki a ia, Kei te pai rānei koe? Kei te pai tou tahu, kei te pai rānei te tamaiti? Ano ra, ko ia kei te pai. Ā, nō tōna taenga ki te tangata a te Atua, ki te puke, hopukia ana e ia ōna waewae, nā ka haere ake Hate ki te pana i a ia, otiia, ka mea te tangata a te Atua, Waiho rā, e mamae ana hoki tōna ngākau, i huna hoki tēnei e hua i ahau, kīhai i whakatūria ki ahau, katahi ka mea tērā. Tonoa rānei ahau tētahi tama e toku ariki, kīhai ianei ahau i mea kaua ahau e tinehangatia? Kātahi ia ka mea ki a Kehati, Whitikiria tō hope, maua atu hoki taku tokotoko i tōu ringa haere ki te tutāki koe ki te tangata. Kaua e owha ki a ia ki te owha tētahi ki a koe. Kaua e whakahoki kupu ki a ia, whakatakotoria taku tokotoko ki te mata o te tamaite. Nā ka mea te whaea o te tamaite e ora ana a Ihowa e ora ana hoki tō wairua. E kore ahau e whakarere i a koe, nā whakatika ana ia haere ana i muri i te wahine. Nā ko Te kua pahemo i mua i a rawa whakatakatoria ana ia te tokotoko ki te mata o te tamaite, otiia kahore he reo, kahore hoki he ohonga ake, heoi hoki ana ia ki te whakatau i a ia ka kōrero ki a ia ka mea kihai i korekore te tamaite, a no te taenga o Eriha ki te whare, Nā, kua mate te tamaiti e takoto ana i tona moenga. Heoi, haere ana ia ki roto, tutākina ana mai te tātou ki a rāua tokorua, kei te inoi ki a Ihowa. Ka nā piki ana ia ki runga, takoto ana ki runga ki te tamaiti, a meatia iho ana tona māngai ki to tērā ona kanohi ki runga ki o tērā kanohi, ona ringa ki runga ki o tērā ringa. Nā, Wharere ana ia ki runga ki a ia na kua mahana haere nga kiko o te tamaite. Katahi ia ka hoki iho ka haere i roto i te whare, kotahi ko pikotanga a ka piki ki runga, ka wharoro ki runga ki a ia. Na kua tihei te tamaite, e whitu nga Tīhetanga, kua titiro ngā kanohi o te tamaiti. Kātahi tērā ka karanga ki a Kehati ka mea karangatia te Hunami nei. Heoi karangatia ana e ia nō te taenga mai o tērā ki a ia, ka mea ia tangohia tō tama. Kātahi ka haere mai tērā, ka hinga ki ōna waewae piko ana ki te whenua. Na hapainga ana e ia tana tama puta atu ana. Na ka tae ano a Eriha ki a Kirikara, a he matakai i te whenua, a i tona aroaro nga tama a nga poropiti e noho ana, a ka mea ia ki tana tangata, Whakaekea te kohua nui, kohuatia he kai ma nga tama a nga poropiti. Na ka haere tetahi ki te parae ki te kohi puwha, ka kite i te hue maori, ka kohia e ia he hui māre ki tōna tonu tōna kākahu, haere ana, ka takatohia ana ki roto ki te kōhua, ki ngā mea e kōhuatia rā. Kīhai hoki i mōhiotia e rātou, heoi ringihia ana e rātou hei kai mā ngā tangata, heoi, i a rātou e kai ana i te mea e kōhuatia rā, Ka karanga rātou ka mea he mate kei roto i te kōhua a te tangata a te Atua, nā kīhai i taea te kai, otiia i mea ia, Tēnā, kawea mai e Parāoa, nā maka ana e ia ki roto i te kōhua, ā, ka mea ia, Ringihia mā te hunga nei, kia kai rātou. Nā, kua kore he he i roto i te kōhua. Nā, ka tae mai tētahi tangata o Parahariha, ka mauria mai he taro mātāmua mea te tangata a te Atua. E 20 ngā taro e mea parei, me ētahi hua witi i roto i tana kopaki. Ā, ka mea ia hoatu ki te hunga nei kia kai rātou. Anō rā, ko tana tuare. Ā, me hoatu rānei tēnei ahau mā ngā tangata 100, anō rā, ko ia hoatu mā te iwi kia kai rātou kotahi hoa kupu hoki tēnei, ka kai rātou, ā, toe ake. Heoi, hoatu ana e ia ki tō rātou aroaro a kainga ana e rātou a toe ake, e rite tonu ki tā Ihowa kupu.